Bienveni dan nou program 11-11. Sa fer nou extra plezir pou retrouv nou sak merkredi pou kapav zwenn ek zot, pou kapav konekte avek zot, me sirtou kapav konekte zot avek Bondie. Nou extra kontan pou kapav form parti zot kotidien, de zot lasemenn. E le paster Arnaud ek mwamem, nou finn prepar le program pou kapav aport de lesperans dan zot lavi, aport de lazwa, aport Zezi dan to lavi. Donk, nou pou pas dan enn moman de priyer, nou pas dan enn moman de temwagnaz, nou pas dan enn moman kot nou ekout parol Bondie. Me antretan, mo ti a kontan demann zot partaz sa video la ek enn dimoun ki pe bizin lapriyer, ek enn dimoun ki pe bizin tann parol Bondie, afin ki nou kapav, nou osi, et enn instriman beni entre les mains de Dieu. Donk, a toutswit dan nou parti de priyer. A toutswit, lezami. Paster, bonzour. Bonzour, Steph. Ki manier? Ki fer to paret tipti koumsa? Paster, fer mwa paret tipti. La, sa va mie. Sa va mie, sa va mie. Donk, mo zis, vwala. Ah, bien. Ah, se bien. Ah, se bien. Ankor enn fwa, bienveni, paster. Mersi, mersi. Bienveni a twa osi. Nou kontan de seki nou rezwenn. E sa fer enn plezir pou kapav retrouv bann dimoun ki nou kontan, bann dimoun ek ki nou abitie servi ansam. E sinon, ki bon nouvel? Vwala, donk, sa va, se trankil de mo kote. Boukou de soz an se moman, nou prepar nou, tout lekip avek bann kanpagn devanzelizasion ki pe koste. Kan nou pe koz kanpagn devanzelizasion, li kapav paret enn mo konplike, se tou sinpleman ki nou pe prepar nou dan kelke semenn a kelke mwa pou partaz masivman dan lil Moris Zezi e la bonn nouvel de son retour. E parmi twa ki, nou kapav dir, enpe latet de sa lekip la ki pe diriz sa proze la, dir nou an kelke mo kouma sa pe pase an se moman, pou seki nou pe apel dan nou ti komite, le Impact 2025. Ki sa ve dir sa, paster? Ben, ekout, Steph, tou dimoun ariv enn moman de seki nou anvi fer enn linpak, ariv nou enn sertenn moman dan nou lavi, nou anvi enn sanzman, nou anvi enn renouvo. E Impact 2025, se nou pe arete enn moman, nou pe dir li ti pou bon ki nou kapav ansam, kouma enn lekip, kouma enn fami, partaz labonn nouvel. E linpak pe pase non pa selman dan Moris, me pase atraver plizier sit atraver Losean Indien. E se sa, nou pou ena bann orater lokal ki pe vini pou partaz labonn nouvel, ena bann text ki fini prepare. La, nou pe travay lor plizier laspe de bann kart d'invitasion, kart de prezans, nou pe organiz bann, nou pe fer la miz an plas de komision. E wi, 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 li demann enpe letan, li demann enpe determinasion e sirtou li demann enpe rapidite osi. E bien. Wi, donk, ki fer nou pe dir zot sa, bann oditer, se ki nou pe fer zot konpran ki nou pe form parti d'enn proze ki depas nou. Dayer, nou ena nou kamarad Mylène ki pe dir nou bonzour, les bros, ki li osi form parti sa lekip la. E an se moman, lezami, sak matin, a 5 er di matin, nou pe priye pou zisteman ki Zezi kapav fer enn linpak dan Moris e enn linpak dan to lavi. E bienveni, Mylène, dan nou platform. E nou ti kontan ki enn zour, kom dabitid, to vinn zwenn nou dan studio, ki nou kapav partaz enpe ki pe arive an se moman de to kote, dan to departman de priyer. E paster, ena plizier personn ki pe dir nou bonzour an se moman, depi YouTube, depi Facebook, ou pe trouve, ena non selman Mylène, me ena osi Marilyn Noël, ki pe dir nou bonzour. Mo pa kone si pe osi kapav trouv bann bonzour la osi, bann salitasion ki pe vini de part et d'autre. Ki osi montre dan le week-end. Yes, mo trouv zot. Mo trouv Marie-Rose de Rodrigue, mo trouv Anjini, se sa? Anjini Mogayen, Cathy, ki mo ti trouve lasemenn 2 semenn de sela. Ah, be, ena bann dimoun ki mo krwaz zot pa regilierman, me mo krwaz zot detanzantan. E sa fer touzour enn plezir pou retrouv bann kamarad, bann dimoun virtielman. Marina osi ki ansam avek nou. E se... Zis an pasan, nou pe dir bonzour Marie-Rose de Rodrigues, mo konpran ki ou ti pandan le week-end avek zisteman Mylène, le paster Stéphane, nou kamarad Yannick, zot ti a Rodrigues. Wi, nou ti a Rodrigues, efektivman. E se te enn moman intans, se te enn moman beni, se te enn moman exsepsionel. Se pou lapremier fwa ke lekip DEA, bann Disip an Aksion, ki nou ti ale pou repet enn formasion ki nou ti resevwar avek nou gran frer Gilbert e son lekip ki sorti de Lostrali, e nou al reprodwir sa laba, me se te enn sikse extraordiner. Nou finn enn response, nou finn enn bann attendance persistan depi vandredi, samdi ziska enn tipe tar dan lapremidi, e dimans matin tre to, ponktialite, sapo a nou bann kamarad de Rodrigues. Dayer, ena Marie-Rose ki avek nou, ki ti form parti de laformasion. Nou pran kelke foto. Nou lobzektif, se aret fer bann manm legliz, me se fer bann disip e fer bann disip vinn bann fezer de disip. E mo tann dir osi ki to kominote, ki to pena enn intervansion ki apel Shape, ki siper interesan. Mo madam pe prepar li pou sela, li pe dir mwa, gete ki to pou fer, parski mwa, mo ena Shape, Shape, bizin ale samdi. Wi, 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 wi. Vwala, se te enn tipe sa ki nou fer a Rodrigues. Mylène ti okip li de laparti de laspiritialite, Stéphane ti okip li de laspe de don, Yannick ki ti get lamision, e mwa, mo ti get laparti teolozik e laparti angazman. Yes. Me se siper interesan, paster. Mo siper kontan ki zot pe reysi amenn enn linpak osi dan Rodrigues, e ki nou bann kamarad Rodrige pe kapav et parti prenan de sa minister la. Ena plizier personn ki pe dir nou bonzour. Ena Véronique ki pe salie nou. Ena Clifford Salt ki pe dir, "Salut les amis, good job." Ena osi Principessa ki pe dir nou bonzour depi Litali, e nou fidel oditris Marie Elmerick ki avek nou. Donk, san pli tarde, lezami, nou pou al dan le vif di size, nou parti de priyer. Ti a kontan demann zot, Steph, avan kontinie, dan lasemenn, avan ki to kontinie, ki mo ti anvi dir Clifford, mo pa kone si li ankor la mem oubien li just pop in and pop out. Mo ti anvi dir Clifford ki pandan konfinnman, se te enn lazwa imans pou mo ekout li e so lekip fer enn moman de louanz. Mo ankor rapel sa bann moman la, ti ena enn dimoun an partikilie, enn madam ki ena enn lavwa extraordiner, ki ti mem defwa lor mo paz priyer dintersesion, ki ti pe record bann sante, e kan mo pa ti disponib, nou ti pe upload li laba. Ah wi, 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 mo kontan de seki mo trouv bann dimoun ek ki nou pa'nn zwenn, zame mo'nn zwenn Clifford, mwa, personelman, zame mo'nn trouv li, me mo'nn bien apresie sa bann moman de priyer ki ti ena la, bann san ki ti ena. E, wi, Covid, efektivman, inn fer ravaz partou, me Covid inn amenn enn lot dimansion, enn lot laspe, enn lot, on va dir, inn sanz nou linet, li donn nou enn lot linet pou trouv lesoz otreman. E enn linet ki probableman depas polarize, depas de lwin kom de pre, me se te zis pou dir, Clifford, mersi pou tou seki ou'nn fer pou bann dimoun pandan Covid, parski ena bann dimoun inn benefisie de sa, e mo sir sertin partou kot nou ti ete, finn ena bann dimoun ki'nn kontribie a lavansman d'enn travay ki Bondie inn plas lor nou leker. Efektivman, efektivman. E si ena enn dimoun ki kapav sanz bann difikilte, bann challenge an oportinite, se nou Bondie, nou Papa ki dan lesiel. Efektivman, Covid ti kapav enn moman kot li ti bann defi, me avek Bondie, li vinn bann oportinite. E zisteman, to'nn bien koumans osi nou parti de temwagnaz, parski to'nn koumans par enn temwagnaz, enn aksion de gras, e nou anvi ankouraz a tou personn ki pe get nou an se moman pou kapav fer de mem e kapav remersie Bondie pou omwin enn soz, petet se pa enn long temwagnaz, me an enn mo, petet, paster, an komanter, zot kapav mete pou ki rezon zot rekonesan a Bondie zordi. Sa pe et lasante, sa pe et letravay, sa pe et lafami, sa pe et lezanfan, sa pe et lekouraz. Me an enn mo, lezami, mo anvi trouv an komanter, defil bann karakteristik de ki bann zafer zot rekonesan zordi pou a Bondie. Donk, sa fer nou plezir pou kapav lir sa bann komanter la avek zot, an atandan ki paster kapav trouv enn ti text pou nou e lans sa parti de priyer. Le sel sousi, Steph, ki mo pena okenn ti text dan mo Labib. Gro text. Hein? Zis text. Zis text. Zis text. Sel kiksoz ki ena dan mo Labib, tou seki tipti, mo'nn tire. La, mo res zis bann text. E mo ti anvi efektivman partaz, non pa enn ti text avek zot, me enn text ki trouv dan laparol di Segner, ki trouv dan le liv de Psaumes, Psaume regorze de promes, seki mo ti anvi partaz avek zot. Pe inport ki sirkonstans ki zot pe traverse an set instan, pe inport defi ki zot pe rankontre, pe inport difikilte ki zot pe fer fas, seki David dir dan le Psaume 33, na kom linpresion ke se li, loter pa dekrir ki e, le psalmis pa dekrir ki e loter, me manier ki li pe exprim li, mo ena kom linpresion ke se David, li dir, "Notre âme espère en l'Éternel, il est notre secours et notre bouclier." Éternel est notre secours et notre bouclier. E mo kontan de seki le Segner inn intervenir, li finn et nou sekour, li finn et nou bouklie. Dan le Psaume 32, verset 25, li dir nou sa, "Fortifiez-vous, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse." Ok? Toi qui espères en l'Éternel. Mo tir ou, mo personaliz li, mo kontekstializ li. Fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse, que tu espères en l'Éternel. Ariv enn moman, nou poz mem lakestion, Steph, kot nou pou ale dan enn moman, dan enn mond ki pe al anba lao, kot nou pe ale dan enn mond ki pe tou kiksoz, on va dire, pe savire, pe sanboule otour de nou, me le psalmis dir nou, espère, espère en l'Éternel. Shalom, shalom, pasteur, l'équipe de AWR, soyez bénis et remplissez de grâce au nom puissant de Jésus. Mo ena kom linpresion mo konn sa dimoun Sébastien la. Mo ena kom linpresion. So linet pe dir mwa kiksoz. Li la tou le semenn, hein, li la tou le semenn, li toultan plin de parol de benediksion, e mo ti pou kontan kapav zwenn li enn zour, si se pa deza fe, me mo ti kontan kapav zwenn li enn zour e kapav remersie li de viv voi pou sa bann parol. Mo ena linpresion ki mo konn li, e mo ena linpresion ki mo'nn deza vizit li mem dan so lakaz. Si se li sa, nek anvoy mwa enn pous. Ok, Sébastien, mo ena linpresion ki mo konn li. Ya, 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 ya. Petet li sou lot. Yes, Steph, vas-y. Non, non, se bon. Mo propoz sa ki nou priye, nou remersie Bondie pou deza, ena bann plizier komanter de bann dimoun ki pe dir mersi. Ena zisteman Marie-Rose ki pe dir merci pour la santé de ma fille. Ena Véronique ki pe dir merci, je remercie Dieu pour ses bienfaits, le nombre en est grand. Effectivement, le cantique, le nombre en est grand. E Sébastien, justement, qui nous dit, tout est possible à celui qui croit. Donk, mo invit zot ki nou kapav pas enn moman dan lapriyer, mo pou priye, nou pou remersie Bondie pou le milti benediksion ki li finn akord nou diran lasemenn. Donk, anou priye. Nou Bondie, nou Papa ki dan lesiel, nou ti kontan remersie twa pou sa lokazion ki to donn nou pou kapav vinn ver to tronn de gras, kot nou kapav rekonet lame, to lame ki finn azir dan nou lavi diran lasemenn ki finn pase. Segner, to finn donn sertin lasante, sertin bann kouraz, e mem sertin ki pe dir, ena tro boukou pou dir, pa pe kapav konte. Nou anvi remersie twa infiniman de nou leker, nou anvi dir twa mersi. Mersi ki to'nn vey lor nou, mersi ki to pe vey lor nou an se moman, e mersi ki to kontign vey lor nou, parski to enn Bondie ki fidel, enn Bondie ki finn donn so zanfan, so Fis inik pou mor lor lakrwa pou nou, e efektivman, Segner, se de gras a sa non la ki nou pe kapav profite e dir twa mersi. Sa gras la, mo demann twa, non Zezi. Amen, amen, amen. Amen. Donk, ena osi Marie ki pe dir, paster, ki li pe remersie Bondie pou loperasion de son epou ki finn bien pase e pou son fis, qui va de l'avant avec ses addictions et a commencé à étudier la Bible. Amen, amen, amen. Marie, se enn dimoun ki nou swiv, ki enn dimoun ki swiv nou sirtou, e ki nou gagn lokazion priye avek li o telefonn, mem zwenn avek li. E nou kontign priye pou Marie, so fami, pou son fis, e mintnan, un bon rétablissement à son époux aussi, donk nou remersie Bondie ki loperasion bien pase. Amen, amen. Dieu est bon, Dieu est bon. Dieu est bon. Donk, nou ena Marilyn ki pe dir, Dieu essuiera toute larme de nos yeux. Nou ena Jimmy ki pe dir, bonjour à toute l'équipe, e seki pe asosie zot a lapriyer pe dir amen. Donk, vwala, eski zot ena, an se moman, petet, bann size de priyer? Sa la, se le moman pou le size de priyer. N'hésitez pas à mettre en commentaire le size de priyer ki, kouma mo ti kontan dir, paster, se ki se pa forseman oubien mwa ki bizin priye, nou kapav ant noumem, ofiramezir ki bann size de priyer pe mansione, priye lezin pou lezot, se seki Labib ansegn nou, se seki Bondie ti a kontan ki nou fer, kapav, kouma enn kominote, enn fami, nou kapav priye lezin pou lezot. Ena Rachel, Rachel, paster, bien sir, bien sir. Zis avan ki mo kit Moris pou al Rodrig, mo'nn fer mwa enn plezir pou rann li vizit e nou beni le nom du Seigneur. Nou ti priye pou li merkredi dernie, mo krwar, ou merkredi davan, priye pou li, e le Seigneur inn intervenir dan so lasante, e nou beni le nom du Seigneur pour cela, e nou kontign priye. Ena Marie-Line Noël osi ki pe dir mersi Seigneur pour cela. Wi, les promesses du Seigneur, Steph, li telman pwisan, li telman aksesib, ki nou trouv, kouma ti pe dir twa ladernie fwa, ki dan enn promes, li kouma enn grenn semans, sa, hein. Li tipti, li. Me a linterier de set semans, ena tou ladan. Ena so pie, ena so frwi, ena so fler, ena so fey, ena so tron, ena so lekors, ena tou ladan. Zis enn ti semans. Me nou trouv li tipti, me li pwisan. E se seki la promesse de Dieu ete. Li kapav sinp, avek bann mo sinp, me kan nou get li, li kapav paret tipti, li kapav paret sinp, me dan sa sinplisite la, nou trouv lame du Seigneur azir plennman e nou fer konfians dan les promesses du Seigneur. Steph, eski nou kapav, lasemenn prosenn, lans bann invitasion, met bann sit ki kote pou ena bann kozri, e, bien sir, e nou bann internot ki trouv zot dan le kat kwin de lil, kapav konekte, ale an prezansiel dan sa bann sit la. E si mo pe dir bien, mo ena kom linpresion ke Sébastien abit a Terre Rouge, li kapav ale parski akote de Terre Rouge, pou ena enn sit. Quincy ki la, li kapav al a Saint-Pierre, pou ena bann lezot sit inpe partou, partou. Jimmy pe dir nou ki soz, kouma sa apel? Jimmy pe dir nou son pa tro bon, pa pe gagn son. Pa pe gagn son. Kot mwa, de mo kote, tou korek. Mo pa kone si de to kote korek, dakor, paski mo tann twa bien. Me si petet problem de koneksion ou de rezo, hein? Petet, petet. Donk, yes, ou ti pe dir, paster, ou ti pe dir ki Non, mo ti pe dir ki lasemenn prosenn, nou bizin met bann sit ki kote nou pou ena bann kozri e bann dimoun kapav partisip avek bann detay oubien avoy bann dimoun an prive, si toutfwa zot anvi gagn bann plis detay kot bann kozri ete. E a se moman la, zot kapav gagn location exact, ki ler pe koumanse, ki ler pe fini, de tel dat a tel dat, bann dimoun kapav partisip dan le kozri biblik ki pe koumanse dan le mwa de me. Dayer, si, ou permet mwa, paster, si zot anvi deza gagn bann informasion, avan mem ki nou pe poste sa bann artwork, avan sa bann invitasion la, zot kapav avoy nou enn mesaz an prive, dir nou kot zot reste e ki bann landrwa ki pros avek zot, nou pou donn zot bann ler, bann dat e bann landrwa, bann sit ki alantour de zot lokasion, kot zot ete, e la zot pou gagn lokazion al diriz zot ver enn de sa bann sit pros de zot landrwa. Donk, avoy nou mesaz an prive, nou pou fer nou enn plezir pou kapav diriz zot e donn zot tou linformasion ki bizin. Super, super, super. Steph, nou pas a nou moman refleksion spiritiel. Ok. Ok. Donk, mo pa'nn trouv enormeman de size de priyer, me ti bon ki nou kapav terminn set parti la dan lapriyer e plas sa bann dimoun la ki vinn la, ki pe ekout nou. Ena kanmem 35 personn ki pe ekout nou zordi, paster. Donk, dan lame di Segner. E osi plas lakanpagn devanzelizasyon, parski lintansion, kouma nou pe dir, se partaz laparol de Die, partaz Zezi dan zot lavi, parski ena labonn nouvel de son retour ki nou anvi, nou nepli kapav res trankil, nou bizin dir ki Zezi pe retourne e ki revinn tre biento, e nou anvi partaz sa dan lil Moris antie. Donk, paster, diriz nou dan lapriyer pou set dernie parti. Avan ki nou ale, ena Daniela ki pe dir, "Amen. Segner touzour fidel dan so bann promes. Mersi Zezi pou tou le promes realize dan lavi de to bann zanfan." Amen, amen, amen. Ena osi Kate Soleil pe dir, "Priye pou ma sante." Nou priye pou lasante de notre amie Kate. Prions ansam. Per Seles, nou anvi loue twa, beni twa, exalte twa pou tou seki to'nn fer pou nou depi se matin ziska mintnan. To konn Kate mie ki limem, to konn tou le problem, konplikasion de sante. Petet li ena bann douler, petet li ena bann malez, petet li ena bann konplikasion mem, Segner. Nou priye ki to kapav intervenir plennman dan lasante de ton anfan e akord li lagerizon e permet ki li kapav touzour rezwir li an twa. Mersi pou lakonplisman de te promes dan lavi de Daniela. Mersi de seki to'nn toultan et fidel. Mersi de seki to'nn toultan et prezan a nou kote. To'nn toultan vey sir sak de nou bann zes e mouvman e de seki nou anvi loue twa e beni twa. E mersi de seki to pe kontign itiliz AWR pou ke labonn nouvel swa propaze, ke le mesaz ke Zezi revien biento kapav et anonse e ke dot personn, Segner, kapav trouv lespwar dan se mond de dezespwar, trouv lekilib dan se mond ki ne pa stab, kapav trouv lazwa, le boner dan se mond ranpli de maler. Nou anvi remersie twa pou tou seki to'nn fer an Ostrali, an Itali, an Frans, kom ayer, pou tou to bann bienfe, pou tou to bann benediksion ki to devers lor nou. Ekout, exauce notre prière, au nom de Jésus, nou pe priye twa. Amen. Amen, amen, amen. Donk, vwala, nou ariv a lafin de nou parti de priyer. Nou pou invit zot res konekte pou nou parti refleksion spiritiel, kot nou gagn lokazion ekout, priye, Paul koz avek Bondie, e la Bondie anvi koz avek nou, e se gras o paster Arnaud ki pou diriz nou dan la refleksion ki trouv dan Matie 4, paster, kot nou pou gagn lokazion, yes, 24, 24. Matie 24, kot nou pou gagn lokazion etidie li ansam. Donk, res konekte e nou zwenn zot toutswit pou nou parti de refleksion spiritiel. Mersi deske zot res konekte avek nou, e sa fer nou touzour enn plezir pou partaz avek zot enn parti spiritiel e sirtou enn parti de refleksion spiritiel. Pou seki ti'nn konekte avek nou de semenn deza de sela, nou ti'nn koumans dekortik Matie sapit 24, ki se lakonklizion, lapoze, zis avan ke Zezi al krisifie sir lakrwa, alor ke mezami mizilman inn terminn zot karem yer, e mo kontign priye pou ki zot kapav res konekte avek zot Kreater, pou ki zot kapav kontign al delavan, alor ke dot personn de lafwa katolik pe kontign gard zot karem, mo panse ziska lafin, mi-avril, se seki mo'nn gagne kom informasion, mi-avril, de seki zot pou kontign gard set relasion intim avek Lesegner. Pe inport ki lafwa ki ou ete, pe inport ki krwayans ki ou ete, pe inport de manier ki ou priye. Mersi de seki ou fer leswa pou konekte avek nou. Parski isi, nou pa fer promosion d'enn legliz, nou pa fer promosion d'enn krwayans ou d'enn denominasion, me nou fer lapromosion de laparol de Die. Laparol ki transform, laparol ki rezener, laparol ki donn nou lavi e donn nou se dezir pou ki nou kapav al delavan. Zot ti avek nou dan Matie sapit 24 e zot ti trouve ki ansam dan Matie 24, li ti pe dir nou koumsa, nou bizin fer atansion parski ena boukou kiksoz ki pou arive zis avan lafin dimond. Boukou kiksoz. E tou sa bann kiksoz la pe pase devan nou lizie. Tou sa bann kiksoz la pe realize. E zot pou dakor avek mwa, mo pou rant dan enn text, si se pa azordi, dan le zour a venir, dan le merkredi a venir, lor nou plaz 11-11, zot pou trouve ke Zezi pou dir dan Matie sapit 24, le verse 4, "Prenez garde que personne ne vous séduise." Sa, sete premie trik, premie sign ki Zezi ti dir a so bann disip, fer atansion. Nou bizin fer bien atansion. Ena boukou dimoun ki zot kapav al lor YouTube, zot kapav ekout bann teori, zot kapav ekout bann bann gran filozof, bann gran panser, bann gran predikater, bann gran dimoun ki pe donn zot bann mesaz, me sa bann mesaz la, ena bann mesaz kase ki nou pou apel bann mesaz sibliminal, e ki souvan defwa amenn nou dan enn move direksion. Zot pe tande enn tipe kouma bann zanfan, defwa, mo ti pe get mem enn fim sur la recommandation de Steph ki apel Adolescent, Steph, ok, mo'nn koumans get premie epizod e deziem epizod, apre, Morphée inn apel mwa e mo'nn bizin al dan so lebra. De ce fait, mo pe dir ki ena souvan kiksoz dan bann rezo sosio, ena bann bullying virtuel, ena bann kiksoz ki pase sibtilman, nou panse ki li bon, me ariv enn moman, ena enn trikaz deryer, ena enn lavwa ki pa apartenir o Segner, ena enn semin ki pe amenn nou dan enn move direksion, ena enn verite ki amwatie vre, amwatie fo. Zot pe swiv ki mo pe dir? De ce fait, Jésus dir, "Prenez garde que personne ne vous séduise." Parski li inportan ki nou vey lor la, parski li pou dir, "Plusieurs viendront en mon nom et diront que c'est moi qui est le Christ, et ils séduiront beaucoup de gens." Malerezman, boukou dimoun pou et sedwi. Li dir, zot pou tann, ah, le verset 6. Lasemenn dernie, nou ti koz lor 2 Timote. Zot rapel, 2 Timote, le chapitre 3, li ti donn nou enn lalis de bann kiksoz ki pou arive zis avan lafin, kouma bann dimoun zot pou ete, kouma zot pou vinn arogan, kouma zot pou vinn rebel a lor paran, kouma zot pou vinn egois, kouma zot pou vinn ami de larzan, kouma zot pou vinn tret, kouma zot pou vinn kalomniater, kouma zot pou vinn ennmi de zan de bien, mo krwar mo fek dir sa, ok? Pou ena plizier personn ki pou vini, e zot pou vini pou sedwir laplipar dantre nou, e si nou pa veye, si nou pa pran kont, nou riske al tom dan zot piez, nou riske al fer bann kiksoz ki pou elwagn nou de laverite e elwagn nou de seki e bon e de seki e vre. Alor, li inportan ki zot ek mwa, nou pran gard, parski lasediksion, li ena enn laparans, enn laparans agno, me sou sa kouvertir lagno la, se enn lou feros ki pe atann nou e ki pe atann partikilierman pou li kapav devor nou. Alor, li dir nou, nou bizin fer bien atansion, parski tousala, tousala pou arive. E dan Matie 24, li pou dir nou, le verset 6, "Vous entendrez parler de guerre et de bruit de guerre. Prenez garde d'être troublés, gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent. Ce ne sera pas encore la fin." Ki nou pa'nn tande konsernan lager? Ki nou pa'nn tande konsernan bann konfli ki existe ant enn pei ek enn lot pei? Ki nou pa'nn tande ant Likrenn? Ki nou pa'nn tande ek Larisi? Zot pe anvi, Donald Trump pe anvi amenn lape. Li pe anvi sign enn kontra de pe. Li pe anvi ki ena enn trev. Me li dir nou koumsa pou ena lager. Nou pou tann parl de ger e de bri de ger. Eski nou bizin et trouble? Zezi inn fini dir so bann disip, e Labib pe dir nou azordi, prenez garde ki nou pa bizin et trouble. Une nation s'élèvera contre une autre nation, un royaume contre un autre royaume. Il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre. Pas plus tard que la semaine dernière, zot konn li, n'est-ce pas? Bangkok. Ki'nn arive? Tranbleman de ter. Magnitid de bann tranbleman de ter pe ogmante. Bann kalamite pe ogmante. E dir nou, tout cela ne sera que le commencement des douleurs. Mezami, enn zafer ki mo pa resi konpran. Tou dimoun pe promet enn avenir meyer. Donald Trump, kan mo ekout so bann diskour, kan mo ekout bann minis, kan mo ekout bann premie minis, kan mo ekout bann dimoun koze, zot tou pe anvi, kouma dire, donn enn mond meyer. Me Labib dir nou, le sel mond meyer ki kapav existe, se kan Zezi retourne. Amen. Se selman kan Zezi retourne. Apar sa, se zis bann promes, li pou zis bann promes dezom sa, li pou zis bann promes dezom. Bann dimoun pou fer lapromes ke zot pou anvi fer kiksoz de meyer. Me lor nou paz 11-11, nou rapel nou de seki Die ena le meyer pou nou, e le meyer, se avek laveni de Zezi. ki se avek laveni de Zezi. E li dir nou koumsa ki dan sa bann tourman la, alors vous serez livrés au tourment. Nou pou et haïs de toutes les nations à cause de son nom. Plizier pou sikonbe, plizier pou et trayi, plizier pou ayir les uns comme les autres, plizier fo profet pou leve. Nou pe lir verse 9, 10, 11, 12. Plizier pou, parski linikite pou ogmante. La charité, l'amour du plus grand nombre se refroidira. Pou ena bann dimoun ki malerezman zot lintansite, zot ferver, zot lamour pou Kris pou diminie. Se pa mwa ki dir sa. Si legliz zordi pe diminie, si bann lie d'adorasion, attendance pe diminie, se pa mwa ki dir sa. Parski se enn realite. Li dir nou koumsa, parce que l'iniquité sera accrue et l'amour du plus grand nombre se refroidira. Bann dimoun ki lontan ti krwayan, bann dimoun ki lontan ti pratikan, bann dimoun ki lontan ti anvi enn zafer spiritiel, bann dimoun ki lontan ti anvi rod prezans Bondie, zot nepli anvi rod prezans Bondie. Parski zot lamour inn diminie, zot laflam inn diminie. Pou mwa, si zot ena pou poz mwa lakestion, ki kiksoz ki pli difisil a fer? Mwa, mo pou dir, kiksoz ki pli difisil, se pou gard konstans dan seki nou fer. Se gard konstans dan seki nou fer. Vedir et konstaman avek se dezir pou avanse e pou al delavan. E sa, se le pli gro defi de let imin, sa. Enn dimoun, li kapav inn aret fime pandan 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 1 zour, 2 zour, 1 semenn, 3 semenn. Me la bonn nouvel, se ki li res konstan dan sa desizion la. Enn dimoun, li kapav pran ladesizion pou li leve gramatin boner pou li fer lexersis, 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 me li bizin kapav res konstan, ziska ki sa konstans la inn vinn so segonn natir. Zot pe swiv ki mo pe dir? Enn dimoun, li kapav vinn ankre dan laparol de Die, li lir, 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 me ziska kan ki li pe kontign lir Labib? Ziska kan ki li pe kontign priye, ki so ferver pe kontign grandi? Sa, se tre inportan. Zot pou remarke bann dimoun ki nouvo rant dan travay, zot fer first impression, bann la dir first impression last. Zot donn linpresion ki zot bann boser, zot manz ar li, zot travay, zot ena plan, zot ena vizion, zot vinn boner travay. Defwa zot manz tar parski zot anvi travay, zot determine pou travay. Ok? 1 mwa fini, 2 mwa fini, 3 mwa fini. Li koumans vinn travay linz sifone, li koumans vinn travay an retar, li koumans trouv tou sort rezon, ziska ki li perdi so konstans. E se seki arive. E le text isi dir nou koumsa, linikite monte, linikite monte, le pese monte, distraksion monte, me lamour diminie. Zot trouv sa la? Pese monte, lamour diminie. Me nou pa fer linvers. Lamour ti bizin monte e pese desann. Nou, nou kontign monte e nou rezet le distraksion. Me dir nou koumsa, l'amour du plus grand nombre se refroidira. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Ma question à vous, amis internautes, zot ki pe ekout nou atraver AWR, mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Isi, li pe koz de la perseverans. Pa abandone dan lakours. Pa abandone, parski li inportan ki nou gard laflam pou nou kontign al delavan. Li inportan, Cathy, ki nou gard se dezir ardan, Nadine, ki nou kontign al delavan e nou pa bes lebra. Azordi, mo ti anvi priye ansam avek zot alor ke tousala bizin pase, sa pe pase devan nou lizie. Zot kone tou seki pe pase otour de nou, zot konn sa mie ki mwa. Ou alim ou radio, ou alim ou televizion, ou trouv tou bann kiksoz pe al an dekadans. E ma priyer pou vou osi bien ke pou mwa mem ki, e kan zot pran Matie, zot met li ansam avek Timote, zot pou trouve se koumsi dire Matie ek Timote zot inn koze. Non, zot pa'nn koze zot. Me ena enn sel Lespri ki pe diriz zot. Ena enn sel Lespri ki pe anim zot. E sa, se Lespri Bondie. Mo anvi invit zot pou nou priye ansam. Demann Lesegner kontign soutenir nou, kouma demann Lesegner kontign devers lor nou so benediksion e ki nou kapav persevere, kontign lite ziska lafin. Pa bes lebra, pa bes lebra, pa bes lebra. ki se matin to kapav et enn Samaritin. Zot rapel dan Lik 10, Samaritin al a loberz. Li dir a loberzis, "Depans tou seki to bizin, à mon retour, je te le payerai." Le Samaritin, se enn reprezantan de Zezi. Li pran nou blese sur la route. Li pran nou depaye. E mo kontan lexpresion a Rodrig, ki zot pou dir siksike. Lavi inn siksik nou, inn depay depay nou, inn martiriz nou, inn les nou o kwin di semin. Le Samaritin dan la personn de Zezi, li vinn pran nou, li al kit nou a loberz. Li dir a loberzis, "Mo donn twa de larzan, me si bizin lot kiksoz ki to bizin depanse pou li, depans li. À mon retour, mo pou rann twa li." Se matin, se peyman ki nou pou depanse a legar de lot, se pa enn peyman an term darzan. Mem si li pou kout twa boukou denerzi, mem si li pou kout twa inpe defor, mem si li pou kout twa inpe de pasians, mem si li pou kout twa inpe de frwa ou de so, pou to pran swin de twamem e pran swin de kelkin dot. Fer li twa. À mon retour, mo pou rann twa li. Ah wi. E kan mo ekout sa, mo dir, "Segner, defwa mo fatige. Defwa mo anvi abandone. Defwa mo anvi koupe." Se bien de koupe, me koupe se pou se rekonekte. Parski à mon retour, le Segner pou redonn nou seki nou depanse. E pe inport de seki nou depanse, le Segner pou akord nou sela avek se benediksion. Per Selest, to konn sakenn dantre nou, to konn twamem le defi ki nou pe rankontre aktielman, to konn twamem nou bann tandans, to konn twamem lintansite de not amour pou twa, kouma linn diminie, kouma linn ogmante, kouma linn refrwadi, Segner, me nou priye ki to kapav soutenir nou an se moman. Beni tou se e sel ki pe konekte sur la paz 1111 e ki nou tou nou kapav les nou lavi et inpregne de to prezans e les twa pran le kontrol de not existans. Mersi de seki to pe montre nou sa bann sign la e tou sala pe arive pou ki to kapav dir nou koumsa, "Arnaud, redres twa, mo pe retourne pou pran twa avek mwa." E ki nou tou, kan nou get sa bann sign ki pe pase otour de nou la, nou kapav redres nou, sasan ke not delivrans e pros. Mersi de seki to pe ekout nou e mersi de seki to fer nou gras. Kar se dan le nom e dan le merit de Zezi ki nou pe priye twa, Per. Amen.